Maerpir, maerpir. Heu-aq, maerpir, maerpir nga, heu-aq, maerpir-a. Ngar baqlo jaq, maerpir nga, maerpir. Sar-aq jaqmawf nya laer-eu. Yurlaf laer-awq de, paeryur nae tiqpyan jan. Dar nymr par dar dar. Gar nar nmr de, gar nar nmr de, dawrkawq ja. Armyav aqgar keuv kar keuv taq ma. Lar kar-iq la? Lar nar-iq la? Nar teu jar baq nae da. Cav cav bawr bi dov gar bawr bi dov. Pawlar dov gar nar pawlar dov. Arsaq saq nga de, arsaq saq nga de. Maqcav gar cav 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 cav. Iqcaq-aer, lar dov gar. Pawjav ngar micaer. Ba maerpir duqduq-a, maerpir maerpir. Ur. Tov maqngeur lawr, tov maqngeur lawr, laer baftaq lawr. Laer baftaq lawr, laer. Tov taqnyae lawr. Tov tiqpar nyae lawr nae. Tiqdov jir gar-anr. Teu yawnanq teu geuf mae lawr. Caev ghaq caev ghaq teu taq-ir gar teu taq-ir paer gar. Caer miq ya, caer miq ya. Miqcaer taq yur le gar lavkaq lar le. Caev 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 jir ca caev. Or, teu taqjanr-awr gaq. Aqpaq. Tiqpov tiqpov-anr yawtsaq nya laer ghaq lawr. Maeqpir loq duidui mir-a lawr tiqpov nav. Kawrmar teu gaq, kawrmar teu, kawrmar teu, kawrmar teu. Garnar garnar aqlaf gar pav nga nawr gar jawr nar. Maqjawr nga laf, kawqpuq jir taq ngar da-awr. Kawqpuq jir taq ngar taqpar byav. Taqpar byav gar taqpar byav, aqpar jav laer nae ma nymr. Arpaq-awq. Or arpaq. Tsawrkawq kawq jav bi ka-ir sher. Duq teu bar duq. Miqcaer miqcaer ma miqcaer ma. Caevgaq caevgaq nawr, tiqcaq-aer tiqcaq-aer dawqter ter nae ba miqcaer gaq tav-ir nmr. Mircif maqshuir duq laf, maeqpir duq laf ma, iqnan duq teu. Aqgar jav nga hae, teu mae laf. Teu mircif maqshuir teu arbawq maqdaef lar laf, teu tov daef laf. Shirkhav jir nga heu. Shirkhav jir nae duq ma-eu. Arbawq maqshir gharduq nar. Arbawq shir nae taef-aer yaduq. Heushir nga maqduq nar yaqlaeq par daef-a jir. Jaergaq-awr, hawr-eu mawr-anr-a lawr gaq. Teu taqcawv nar nya lawr gaq. Taqle taqle taqle, dawqter ter nmr, dawqter ter nmr. Tiqcaq. Arlawr haqpaq dzaq de gaq-awr. Arlawr jawr zaqgar haqpaq dzaq arlawr jawr. Duqkhaeq mae mawr nawr. Dirtsaq. Dirtsaq. Heu arbawq deuq dzaq arbawq nga jawr lanma dov cu nya. Aqjox arsiq arbawq mae heu. Haeq bar mae pyur mae duq dov-anr gaq. Bawr. Ka ir ka ir ka. Ka lar. Ir lar ir lar. Ka ir ka. Paetuv nmr tiqcaq nmr. Paetuv nmr de arcav paepae ir nga de. Miqdzaq taqkeuq-aer dar dae nymr ya. Nyiq par baf yadawq yapaf lar jer. Duq-a maqlaq. Tsaq-awq. Video dae luf ma video aer. Maerpir laer aqjeq jeq laer ma heu gar aqjeq jeq kataq le. Maerpir mircuf mirshir kataev khawf kataq. Kataev ghawq ngaq nae ka-eu daef-aer nga. Kanr-euq narhaq-ir kanr narhaq. Maerpir kataq khawf ma-iq. Ler mar gar le-anr le-anr haiq bar dae sanq ma haiq bar dae sanq ma le-anr kawr ma le. Kawr ma le kawr ma le. Bae yawf laer bae yawf laer aqbawr nae yawf laer. Maerpir maerpir. Heu-aq mircuf mirshir nga heu-aq maerpir-a. Ngar baf luf jawq maerpir nga maerpir. Sawr-aq jaqmawf nya laer-eu. Yurlaf laer-eu de, paeryur nae tiqbyan jan-anr. Dar nymr bar dar dar.